Ring dija pacang iratu miyoga, napi mriki ring Natan Bekak Aji, napi ring Dalem Pandé. Becikang mapica baos mangda becik antuk titiang margiang, santukan titiang sambet sapunika, raris baosang ring napi. Riki. Riki nggih, ring ampun riki, riki pacang margiang titiang, indik iratu miyoga. Yén ring Dalem Pandé iring titiang Ratu Betara Parputra, niki pamomong ibu gumanti matur santukan sambeté banget sapunika. Nggih, malih jebos simpang usan anu simpang, apa kéto niki yoga Ratu. Nggih, nggih, malih jebos pacang lunganga nggih. Ring Dalem Pandé, Dalem Pingit, budal ampun teka lunga, ya pun yogané mriki sapunika. Nggih, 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 nggih. Oh, Ratu Betara, sampun Ratu mapica pamargi panugrahan sakadi titiang. Sambeté banget mawinan mapinunas titiang para putra dué. Dia di belakang. Ampun, ah. Tung di tengah. Niki anggén ngencang kéné. Di samping, di samping, di samping, di samping. Nah, to, sesuunan titiang sampun rauh ring Sareng Putra, titiang Aji. Titiang kembali mapinunas, ring dija pacang iraku miyoga, napi mriki ring Natan Pekak Aji, napi ring Dalem Pande. Becikang mapica baos, mangda becik antuk titiang margiang, santukan titiang sambet, sapunika, raris baosang. Sampunang nangis. Patut mabaos, pica baos, mangda patut titiang margiang. Upama ibu santukan tambet, mapinunas titiang banget, napi riki ring Pekak Aji pacang miyoga, napi ring Dalem Pande. Raris picang baosé. Sampunang nangis. Titiang, napi, nggih, baos, baos. Titiang, sampunang matangisan rauh di kuliah. Sapuniki, ring napi? Driki. Driki nggih, ring ampun driki, driki pacang margiang titiang, indik I Ratu Miyoga. Yén ring Dalem Pandé iring titiang Ratu Betara Parputra. Niki pun momong ibu gumanti matur santukan sambeté banget sapunika. Yén sampun niki raris iringang pun momong ibu, titiang ten purun nénten iringang. Nggih, malih jebos simpang usan anu simpang apa kéto driki miyoga Ratu. Nggih, nggih, malih jebos pacang lunganga nggih. Ring Dalem Pandé, Dalem Pingit, budal ampun teka lunga, ya kan miyogané mriki sapunika. Nggih, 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 nggih. Lunga pedap ring Dalem Pandé, Dalem Pingit, wénten miyoga ibu mriki ring Pekak Aji. Pantes kadi titiang Ratu, yén makta jauman, makta sujati taler sing tiang ajina sapunika. Sampun Ratu mapica pamargi panugrahan sakadi titiang. Sambeté banget maunan mapinunas titiang para putra dué. Titiang. Oh, niki, ya, nah, sugra pang banget. Ten anu, sampun niki kocap simpang nira ring Dalem Pandé Dalem Pingit, niki nira mayoga kénten baosa wau, titiang purun nyumatur santukan sambeté banget kénten. Sampun kénten mangkin kan simpang mriku. Ya, Dalem Pandé. Dalem Pandé, Dalem Pingit, mawali mriki. Ratu katuran ayapan sapunika. Tunjuk kénten. Nggih, pamargi. Nggih, ampun ya. Nggih, yén ampun kénten, ampun nang tetangisan Ratu. Udah niki. Pangiring. Pangiring ya ke Dalem Pandé. Pun niki. Di dalam, jadi di Dalem Pandé kan yoga nih. Mun sampun niki titiang matur, ring napi pacang miyoga Ratu Dalem Pandé napi niki. Titiang matur sekarang miyoga niki titiang matur. Napi kénten sih baosné, kawinan titiang matur kan. Kamu teh banget. Ngomong gue. Kamu teh juga banget gitu. Ada jenang. Nah, Bang. Karena krama mesti datang cukup. Oh, ring biang aji nih, ring biang aji kita raos. Ring biang aji, jauh. Biang aji nih sama itu kata. Akhirnya nanti lungan di Dalem Pandé, itu menanti Dalem Pingit gitu. Nggih, jangan itu mangkin di Dalem Pandé, nunggu nanti. Dalem Pingit, mangda becik antuk mangkin ngiringang. Oh, ya. Ring napi Dalem Pingit? Pingit, Dalem Pandé, wau mriki. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, aduh, nggih, nggih. Dalem Pingit, Dalem Pingit. Dalem Pingit dumun mriko. Dah. Bakti ini nih. Bakti ampun wénten siki sorangan ampun wénten riko, ampun riko. Ampun kita maju kan nginang. Sampun kita Dalem Pandé, Dalem Pingit, wau mriki katuran ayapan tur miyoga ira mriki sampun. Ayo deh. Takene istrine niang mangku. Sisi sorane kan kari wénten. Nah, niku bakti ke Dalem Pingit. Tambahan jatah. Kamu napi dados makta apa? Oh, soroh niku. Soroh. Soroh. Nggih. Dalem Pandé malih bos, niku ampun wénten. Dudunan ring Dalem Pingit. Nggih, dudunan ring Dalem Pingit. Nggih. Nah, yén ampun rauh niku wau ibu mriki patut ngelesuang katuran ayapan, jago seperti itu kok. Ya, ampunang mangkin lesuang. Asiki Pura Pandean lelima sorohané. Oh, lelima. Pura Pandean. Sing jong gesong-gesong. Iya, iya. Sing kari ragané aja kan. Jadi, anuné itu, ya, anu, di samping pangerihin itu kan ragané apa namanya? Nggih, pangerihin ragané seperti kata. istilahnya tandrus kan ya, sebelum mengapa ke sana nih. Wong tengah mana, nah? Ya. Oke, oke, dong. Flare dia. Udah lampu. Di depan. Angkat lagi. Nggih, terus. Yang tiga ring katungnya. Ring katungnya nih, ring katungnya.